illegal migrant rokno naitugwi tikhlainani sanmungno twiwi Kwraksalo Mohanpur SDM tei SDP ni thani deputation yapharlaikha 1 nong Simna tei 2 nong Mohanpur constituency ni YTF ni adongrok. A jorao manjakha YTF block president Niresh Debbarma no khobwi Simna tei Mohanpur constituency ni YTF ni joto adongrok. Chwng tini haimani reason khe obono, koidin age Home Ministry twi je official babe je kagoj nokhorjak, je illegal immigrant no twiwi je kubuni jaga jotono joto state o khai tong, phiyaba chini Tripura o je tabuk jora khaijakya kho, chwng nugwi tongo. Tei chwng jaga jaga bo chini borok rok memorandum ri tonglaio, rally khai tonglaio, abono twi chwng abono twi no chwng tini o Mohanpur SDM phai kaisa memorandum rikha chini YTF ni bwkhak twi. Nono o memorandum o tamo tamo swijak kha? Chwng obono saka je official babe je central government rok sai rikha, chini oro bomo hai samung khaikha, chini oro bo khainani wngthun hwnwi chwng SDM yago memorandum rikha. Tai chwng chini SDM bai bo kok salaikha, bobo kaham no respond rikha chwngno. Bwskangni salo tabuk jodi kuno ekta jaga suspect manwi tongkhai chwngno direct information ridi, bo bai contact khlaidi, borok khlaini tongnai hinwi sao, borok already meeting bo khlaikha hinwi sao, chini police soho, army soho borok meeting ako duibar khlaikha hinwi sao. Hwnkhe bwskangni salo jodi no kebo borok omo hai suspect Bangladeshi manjak hwnkha hwnkhe chwngno immediately call khaidi, chwng abono logi logi action nanai a kok bwsao. Agent obo hai sakha, tang norok phaising twi obo hai khlai je para para amchai rogo Tiprasa bari o Bangladesh phai tong phai rokno ruknani abo haino nahar wng toro tongo. Abo to sorkari babe ni samung, abono chwng kuno ba committee khawi ba naitugwi abo amtwi tong hwnwi wngbo jakya. Phiyaba jara beshirbak je nugwi tongkha khe chini borok rok, aborokno todonto khaiwi, narwi, nahawi, video phano khaiwi ba suspect saimani tongkhai police no call khaikha hwnkhe khub chanai, ba SDM no through directly call khaikha hwnkhe khub chanai hai ta. Hai chwng obono koinai chini lukurokno jodi no nugwi tongkhai saiman tongkhai kirina kok kwrwi, borokno suspect jodi saiman kha hwnkhe bono khlaikha hwnkhe khub chao hai ta. Tabuk norokni oro tabuk chwng saimano Tripura hasteo 70% o Bangladesh ni saimano. Haiphano chini tabuk norok o Simna amchai tei Lephung amchaio kwbangma thaio no Bangladesh ni phainai tongo. Khe saisi man tongo tei chwng tei mane abono tangwi khlai paiya. Saisi man tongo borok Bangladesh norok tangwi naising tongo. Abono twi. Naidi, nwng bono mwtwi hai hinwi abo nwng proof sara bo chwng kunu flight rom manya. Abo official babe, official sorkarni samung, borok sorkarni samung khainai. Chwng abono twino tini o je memorandum, aboni karon no, aboni reason no chwng memorandum tini pressurize khaina bagwi chwng SDM o phai rwphaimani. Tini sab sab manjak phai nang? Chwng oro chini Simna Block Committee, tai Borjum Nagar, Bakhi Nagar, chwng duita, dui Mohanpur, obo bai hai chwng pal khe hai YTF ni through twi chwng o memorandum rijak kha. Nini sinimung? Ani sinimung khe Niresh Debbarma, YTF Block Committee ni President. Bureau Report, Chini Khorang.